Tsiu Jihova miatho kecü la, miatho kechachie baya cü la, nie Jihova seliecie. Jihova tse we, thetse theru mu zapuzayie pete se di Ukepenuopfü Jihova tsüya. Teisozha puo ma kere, teisozha merü keba kemhie uko, Niepuu uko kela se vor di kemesa chü, Niepuu ki hanu uko Niepuu kecü kela se vor di kecü hanu ze vor kecüko la, Niepuu pezie, mu Jihova tse we. Sayu CRC kitsa nu vorkeba pete, u kichamia khriesarü pete, thie u Southern Angami tsali kehou hanu vor di, Niepuu zhapu chüshütuo di, Niepuu za chü kemeyie shütuo di, vorketha pete, Sayu mu u kehou local church za nunu nieko pete ze kelie süsü pie se di nieko petsoya. Bau shierei uko, thie teisozha ha Ukepenuopfü uko tsüshü di, Niepuu za chü pezhaliekevi teisozha puo, kerüsuo kehou tei hau nu, u kehoue cha khüshü di, la uko Sayu bu nu vor di tsali kehou hauha se di kerüsuo mhatho puo chüliekevi cha khüpie uko tsükeshü la, Ukepenuopfü rei pezie mu u local church Phuzama CRC rei pezie we. Uko mhathoko sede vo keta nu cü, uko senior pastor, uko puotsau, Puotsau Nikha bu share di, uko sede kecha süsü selietuo. Sede mhathoko theba, choko ma. Jihova tse, Jihova tse, Jihova tse. Kemesotho keba, kekhrietho mu kemezhie hako puo Jihova. Vo kedako sashü puo ro, hako mhale tso tso meno. Mha rei no mo thu za zo shierei. No n zo sakhe sehie tho nu, no cho tho nu. Mu kemezhie, keze ha, tho thenu kemiako rei. Thü ngumezhie ro puo tuo kevi, mha puo puo ma ketho hie khapie no, hako pie kehiko la rei n mezhü we. Ipuo Jisu, hako kipuo kevi kepu, hako doko chü no hako mhako rei thu keba, amo. Thuo kezü se keba kekhrietho puo Jihova. No hako mhatho, sede tera nu bu, tela ketso, hako ze ba no hako pfhü nu ro hako. Yo mi puo Jisu, n ketho tsali kelie pie n zo puo thu ketuo mete puo no, n ro puo keko tsa jo khapie pfhü sü no thu mepfü nu ko, tepu no n tho thu ba n za puo zali zayie thu kevi, keko khapie no, vo kekheko pie shüte. Yo le puo zo kemo, mu tso kemo tema ko puo cho zo, keta puo ko tuo shie. N tso tsali, thu pie Kemenube Jihova thekecü no, khere ketako thu mezhü thu kevi, u mo zo kecü n tejo khapie no, tha tuo so zo rei. Mi puo Jisu, keta chozü ketako, thu kehiko bu rei teto kedi no, n keko n kevi shü no, mi puo Jihova, n züze thu la kevi tejo khapie pie di. Hatho tera nu bo tela ketso, hau kevi kepu mu n keko, n thejo n kemesa ro keko khapie no, kethelu tsali kelie vo ketuo mete, lütho te puo keke no, thu vo ketuo kheko, n ro puo puo le, hau mi puo puo te kekha chü ba nu metoko, sünu n za vo za puo tsali zayie thu vo keshülie. Hau kevi keba kedi la, n thie mhatho tera nu vo tela ketso, mia puo no hako pfhü zhü di, u ngo zokecü kemesa Jihova. Themia thuo n zo ketako zo shierei no, mhapuorei n mhatho kethu kere puorei mo, süla u ngo zokecü mia puo Jihova no hako dor ba no, hako kepfü keba thie, uko n za no, kemeko no kechüle tsalieko kelie zhüko thu petha thie, no hako ze ba no, hako kelie ketso no, tha hako no kele puo zo kemo vo ketuo to mete nu rei, mia puo n kepfhüko kra no n ze thu ta, vo n ze kechü kele tso khrü kevi tuo khape, vo kekheko pie mu pfü sü di no, mu mia puo Jihova kepfhükechü uko tuo shierei, n medo kemha mo mia puo, se vorketuo la, n kemesa rüpfü khapu, puo kepu thu mu, puo vo thu mhatho, tera n vo tela ketso, n medo kemha puo tsü no n thuo lü chü sü kevi, tejo khapie pfü sü di, u kelakelie sü tejo chüwe. Amen. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. Jihova tshe, senior pastor kezhü we. Uko, thiesie, keze, u kejo kra mu topi penyü kecü süsü chütuo. Rei hakia nu, Bible die puo phrüshü di, uko kejo kemo kra kecü süsü chütuo we. Mhakechüko 13:38. Mhakechüko 13:38. Süla a kezeko nieko si tuoliecie, themia süu geinu kephouma vakelie se nieko pesiya. Siro nie kehoupuorei Jisu pelekelie nunu Mosa zho nunu rheishülie kenjükecü kephouma pete rheishüwate. Uko pete keze sie thalie di, u kejo kemoko Jihova, penuwa, Jisu. Keze Jihova tsüshüke. Jihova. Niepuu pezie we. Uko sayu keseko, u rhu di, u bu u chü pekuo salie morokesuo, u lietho chü kehie salie morokesuo la, puotei hau khapie a tsüshü, uko pezie, mu, zapuzayie pete, thetsü pete se di, Jihova tsüshüya, uko, puotei mini kerüki puo se di a tsüshü, shikecü la a die mha kekrei se di ba la mo di, mezhü, uko, a bu, pu nu kecü, a pesekeshü, a sünu di kecü, süsü chütuo. Uko a bu, ketse, mu puo kekuo, the power of grace. Süsü a bu, mini kerüvo nunu, süsü pu sünu kecü, se di a peseshü. Program mu kecü kethemia kekra ketso di. A cie ba rei no ko kezhü ra praise worship se tate ha shi di, a kecü ba, derei ra praise worship no la di a bu, ketse mu puo kekuo, süsü puketuo, shikecü, süsü, a peseshü. Uko ketse mu puo kekuo süsü, pu do shie sü, a kekra puo walie kevi shikecü ba, u thuo rei u geinu, being a praise worship leader, ne, u thuo u geinu mha kekra experience kelie, u se walie kevi shikecü kekra rei ba, derei puoteiu, sa kecü la, a puo tsü, puotei kecü tho nunu, keca tho nunu, a mhaca se, süsü se di, nko keze di kepushü nyü ba. Praise, ketse, Jihova ketse se di Jihova tsükecü. Hau ro puorhi kekrei kecü nunu, uko Jihova tsülie kevi shikecü süsü baya. Tsali chükecü, uko thie teisozha hanu ro, Jihova, thetse, thepfhe kevi, mhapro kevi se di uko kecü, uko süsü se di Jihova tsütuo ba. Uko, u bu, morei u do chü di, through dancing, ne morei action ko chü di, u do morei chü di, morei kekrei zü nunu. Uko Jihova tsekecü, shikecü, süsü rei chülie ba. Kecha geinu rei, uko Jihova tsüliekezha, shikecü, süsü rei ba. Proclamation, ne. Sidi Jihova kekuoko se pukecü, sidi pesikecü, shikecü geinu rei uko tsüliekezha, shikecü, süsü rei ba. Jihova die phrükecü, Bibleko phrü di Jihova dieko phrükecü, süsü geinu rei uko Jihova kekuo, Jihova ketse, süko sü pesi seliekevi, shikecü rei ba. Süsie uko hanya mhara instruments. Ndie, hanie mharako hako zo shierei se di, uko Jihova za tsekecü, ketse hako chüliekevi, hi instruments hako rei se di, Jihova tseliekevi shikecü rei chülieya. Morei, siekhui zo di, phesie zo di, melie pe so zo di, Jihova tsekecü, mu uko süro uko revival miako neithor. Jihova tsekecü ha la, uko neithor. Pepo se zo di, siekhui zo di, uko hakecü kedipuo nunu, Jihova tselieyakezha, shikecü sü chülie we. A nu pukecü kemia mhaca se nunu, kecütho nu kepushü nyü ba. Uko Jeriko dahou, süsü mo hako kecü ki, Jeriko dahou ha, one of the most fortified walls shie, de. Sü kemeti se bakecü dahou mo. Mu ketholeshü nu ngukelie, puo kharu nu, mia parilieya mo, mu lerilieya mo shie. No one can go out, no one can come in. Süsü puoe kha tsa puo bakecü, meti torkecü, derei Jihova we, Jeriko pie Israelmiako tsütuo di puoe puo die phrashü shikecü, puoe pukecü, nieko va sorou, za sorou, va puo puo kecü, ta, rünau hie shülie mu, Jeriko rüna süsa mo shie, acres sorou, 6 acres, shike shie. A nieko va sorou sü, za sorou, va sorou sü rhei shülie. Za kenie nhie, va kenie rhei shülie. Sidi, zhimo puo bu, nie, terhü chüyakezha, mishipie-yakezha puo bu sü chüretuo. Sidi nu zhimo puo bu, tekuo kie, trumpet, süsü khushütuo, za kenie nhie. Sidi khushü liro, terhüko mele peto shülie, sie shülie, melie shülie. Sidi liro, Jihova Jeriko khapie nieko tsüshü di pukecü kemhie, uko rei Jihova die ze chü di, uko va za sorou, va sorou rhei shü, za kenie nhie, va kenie rhei shü di, themiako, die tsi di ko puo mhodzü nunu, die priestko ro, ukoe kecü süsü khushü, sisemetha, uko themiako melie shü, nie, mu melie kecü ki, Jihova puo bu chü nu kecüko ki pukecü süla, uko melie kecü ki, huomia ro Jihova tse batuo, huomia ro Jihova za rei ki batuo shi, puo rei kekrei zü nu kecü phi shierei, phe, melie kecü, shikecü süsü chüshü ro. Jeriko dahou, meti se bakecü, themia mepuorei le di, penyülieyakemo, penetrate chülieyakemo, dahou süsü pekeketa, uko ketholeshü nu ngukelie. Sikecü la thie, u mia puo puo kecü u kelhou nu. Uko kelhou nu mha kere puo ba di, Jeriko dahou kemhie di, a talent chü bate, a mu pale ken chü bate, a MPSC exam hako crack chü ha bate, a exams, competitive exams hako crack chü ha bate, a kelhou nu a kereko puo bate, Jeriko dahou kemhie di, a penetrate chü ha bate, a mu kole ha bate kecü, uko süsü le ba me mia kelhou nu. Derei, uko ketse praise, u Nagamia hau le pezhaya mo. Uko tsali chükecüko rei, u za khashü liro sie di chüwa mu laketa, shikecü mo. Tsaliko se di huoniehuo rüchükecü, tsaliko se di huoniehuo encourage chükecü, süsü baya mo kemoko la. Uko thie ketse, kekuo ha, uko ki mhachü baleya mo. Derei ketse ha, the power of praise, ketse sü puo kekuo ki tho, thie n thuo kecha chülieya mo zo shierei. No thie Jihova mhatho nu ketse shü zo shie, Jihova tse shü shie, n kelhou khapie Jihova tse shü shie sü. Mha kere kekra n kelhou nu keba pete, bie chü pie chüwakecü, n kere kekra, thie dahou kemhie di, wall kemhie di, no pale lho ba zo shierei, no n nou tho khapie Jihova tse shü shie sü, süko peteko, bie chüwaliekevi, süko ha, penyüwaliekevi, shikecü ba. Süsie kenieu, kediu Saul, Jihova Ruopfü puo geinu taketa ki, kenieu ruopfü süsü, puo ki vo, puo ki vor di puo kebi bata. Sidi David we harp pie, harp süsü nya rübu, harp süsü se vo di puoe khushü. Puo khukeshü ki, kenieu ruopfü, kediu Saul geinu talakecü, shikecü uko ketholeshü süsü nu ngulie. Uko shikecü kemhie thie, u pfhe rübei mota di, thie mhanya mhara hako zo shierei se di, uko mha kezha chülieyakezha, shikecü rei chülieya. Hieko Bible College nu hieko zemia pfü mo, a bi chümia pfü mo, hieko keze di praise worship chü keba ki, puo ro puo kechü kenu kro mo di, derei puo ro, hieko ro sie di praise worship se di, You are the God that healeth me. You are the God, my healer. Puo tsali chü, chü di puo mo nu pete khashü di, tsali chü sü ba ru, puo sü rholie di shi. Ne, tsali chü keshü geinu, puo sü rholie la kecü, puo testimony khashü. A siezü vor hakeba, a siezü drum chüya. A siezü keba, vo di puo ko puo donu Sema Council ko. Uko praise worship, uko praise worship, sidi puo drum se ba ru. Kehou shimia puo ki vo di, hey brother, no drum se kecü a n drum pfhe süsü rünyü ba di, n drum pfhe geinu a sü rholietuo kecü, süsü vo di puo ki testify chüshü. Thie, mhanya mhara kecü, morei kecü o geinu, thie uko Uko geinu ruopfü kesuoko, u kebi kebako, ruopfü kesuoko, u bi kethachü kebako, hako rei u ketse geinu, hako peteko penyülieyakezha, sikecü u rei chülieyakezha, uko süsü rei le morosuo. Seu, Paul mu Silas unie, Jihova japu kecü la, mia bu unie teve kedie, unie pfhüwa di unie teve kedie nu chü. Unie kedi kinu keba ki rei, unie we, kedi kinu pfhüta di unie shikhu zo di tsali chü ba. Unie tsali chü di Niepuu rüsuo ba. Sidi tsali chü di Niepuu rüsuo bakecü ki, Kemesa Ruopfü thuo, kedi kiu nu chüra di, the foundation was shaken, sidi pu sünie. Kedi kiu shaken sü di, unie ciekhako, cie unie tha bakecüko, unie ciekhako rei peteko phrüshüwa, sidi unie phrü kerüwa ta di, unie bu tuo bakecü, sikecü süsü rei pu sü. Ketse morosuo geinu, kephoumamia kedikelie, u geinu mu tuo. Kecha chü rei chülie mo, Jihova die rünyü ba rei rünyülie mo, every praise and worship, ketse morosuo hako chükeshü geinu, thie themiako kephouma nu khüse kebako zo shierei, petsüpie sa pe, kedi shükecü, sikecü rei, themia kekra ki pu sü. Thie ketse morosuo hawa geinu, u ruopfü chükebako. Dophi ko vor di u ruopfü chükebako, addiction chükebako, u dophi penyülie kemo kebako, no thuo kecha chülie mo ba zo shierei, noe Jihova tshe zo shie. Ketse morosuo hako chüe Jihova tshe zo shie zü. Hako ha geinu, u ruopfüko peteko, u phako keba, dophi kekrei züko, süko peteko, phrüwalie kevi, sikecü ketse puo kekuo süsü rei ba. Uko hako rei le morosuo. Thie, Jeriko dahou rei, morei kediu so kenya ruopfü puo geinu taketa, morei Paul mu Silas, uko zo shierei kenya ruopfü geinu uko pha phrü keshü hako peteko, uko ketse morosuo chükeshü ki, hako pete nu, Jihova kekuo, Jihova ruopfü kemha chüshü. Jihova ruopfü, Jihova kekuo, cü di uko kemha chüshü, sügeinu uko peteko kuokelie, sikecü süsü ngulie ba. Sikecü uko kehoupuorei, ketse morosuo ha le pechükecü süsü chü la mo di, ketse morosuo ha le pezha se morosuo. Kekreilamonyü, thie we, michie bakecü ki rei, Jihova tshe, sikecü puo la rei, u chü kethepfü shüya. Jihova tshe, sikecü puo la rei, thie, ruopfü kesuoko thechü nunu rei, talakecü, howakecü, sikecü süsü rei chüya. Sikecü la puo thie, bau rei Khrista rümiako. Uko ketse morosuo ha, baketuo ki uko Jihova geinu baketamia, Kemesa Ruopfü puo gei baketamia sü, anytime, anywhere, any circumstances. Ura mha kehoupuo teiki puorei, puoe puo cie ha zü di Jihova tshelieya. Kehoura puorei, Jihova chüshü puo la, puo kerü rei ba mo. Derei, ruopfü geinu bayakemoko, Jihova ze kepero bakemoko, puo cie ha di Jihova tshekecü, one of the most difficult thing. Tsürepuo, Jihova tshekecü, u cie ha pie, Jihova tshekecü, tsürepuo, kekreilamonyü puo kekuo rei thorkecü la. Jihova tshekecü, puo kekuo rei thorkecü la, tsürepuo. Sikecü la puo Jihova tshekecü, puo kekuo nei thorkecü la. No puo ki puo kecha chü di ba morei, no Jihova tsheshücie. Morei praise worship teikiko, no thuo khashü di praise worship shücie, Jihova thuo ketse puo geinu rei, u mro zü mhatho geinu puo tho chüshütuo. Hello. Uko kijü hanu rübei mo. Khunhie-o kijü hau tsütatuo. Khunhie-o zapuzayie tsütatuo. Khunhie-o thetse therüko, kinyiko, u zhiviko, ha pete tsütuo. Derei Jihova tshekecü, ketse hau ha ki puorei tsütatuo. Uko cie kijü hanu di, khunhie-o teiki vota zo shierei, teiko teiki kediu nu, puo tei pete, forever and ever. Uko Jihova tshe tuota zotuo. Teiki sü Jihova tshe zo zo, a kekrei ba sa mo. Uko khunhie-o teiki vo zhü chie sü. Kecha mu chie mu kechachie, Jihova tshe di, ko teiki nu Jihova tshe di bakecü, sü shie mha puorei ba sa mo, süla nu uko kepelemia chü ba we, sikecü la die, Jihova tshekecü, u kekuo zha thor, u mo thor zokecü, kijü hanu lhoukeba ki rei, we Jihova tsheshü liro, ketse morosuo geinu, mha kezha, mha u mo tuo chülieyakezha, sikecü we, mu kepelemiako sü, khunhie-o kijü hanu tuokecü ki, ketse hako se la vo di, uko teiki rei, Jihova tshe di, Jihova ze u nei batatuo, Jihova bu, japie peteko tsüshükelie chülie thena. God, from age to age, With the breath I sing His praise, with all my heart I sing His praise. I will rejoice for all my days, I will rejoice in the Lord. I will rejoice in the Lord. The Lord is good. Hallelujah, hallelujah. I will rejoice, hallelujah, hallelujah. Lord is the light of all creation. Hallelujah, I will rejoice, I will rejoice. Hallelujah, with every work I praise His name. With every word I shout His fame. With every song I will proclaim. I will rejoice in the Lord. I will rejoice in the Lord. The Lord God is faithful, His word is my song. My heart always grateful rejoices in His light. His power, power and majesty, majesty. chü sü, sidi rünyü sü ha kedipuo kethe shi. U nie taya mo, rünyü pie, u nou nu pie kecü, shükecü la. Ukepenuopfü za bu, thie teisozha hau nu zapuzayie chükelie, chülie thenyü, ketse tsali kevi, pfhe kevi, talent kevi tsüko se vor di, Ukepenuopfü zhapu chükeshü peteko, Ukepenuopfü bu japie uko tsüshü, siro, tsie la, keli vo ketuo peteko gei rei, Ukepenuopfü bu japie tsüshücie, sidi, Ukepenuopfü za bu zapuzayie chükelie, chülie thenyü, Jisu Khrista za nu, puo za mhasi si kepelemia pete sünunu, thie, u japfü phi ki, khriesarüko sayu, krotho hau member peteko, vorkelie peteko, shalom se di, nieko pete keluo sü. Jisu Khrista shalom bu, nieko peteko ki balie sidi. Puotei kevi ki rei, puotei kesuo ki rei, kemezhiekecü ki rei, rükecü tei ki rei, kehouki puorei, Jisu Khrista kenei, nune shalom bu, nieko shüta se tuoliecie kecü, kehou za nunu peteko, kelushü mu ki pushüwe. Minute 15 nu, puotei khapie kecü la, thie, krütamia mu krüta chüketuomia, liethomia mu lietho chüketuomia, u tsü nu thazü la, kethodie, ca puo kenie, a nu se di, uko ki pushünyü ba. Uko, kepelemia kepra, kethodie, ca puo, le tsilie mo di, uko doki puo, lhoutuotaya, sükecü la, uko kethodie nu, thupie keba, uko va lhoutuoketa, kropuo se di, kepushütuo. Matthew chapter 6 verse 1 mu 8, tsüki nunu 1 mu 4, a pete phrüte derei. Verse 8 nu, putsü, derei, nieko we, mha khakeshü ki, nie zatsamia, khakeshüu, nie vitsa bu si hie, kecü, kethodie nu thupie ba. Thie Jisu Khrista kepelemiako, uko, kethodie nu pupie kebau liro, u dzie pu ba mo derei, hau liro, zasi, pupie keba, sünu ba, sikecü la. Jisu tsie kepelemia kekra, mha khakeshü ki, u zatsa, u vitsa bu si hie nu shie kecü u dzie hau le di mha khashülaya derei, u dzie hau pu ba mo ketho nu liro, kevi, kesuo, kevi chüketuo ki, mha kesuo bu si hiecie, u ngumvü bu si hiecie, sü, u keba, sükecü la, themia kropuo, mha khashütuo di se vorkecü ki co, u vitsa se di khashü hiecie, u zatsa, u dzie u zatsa se di khashüliecie kecü se di tarho baya derei, hau liro u dzie pu ba mo derei, u kevi kesuo pu keba sü ba, sükecü la, kehoupuorei, uko, hau situation la, kemhie kecü ze kese liro, u mezhü di, mia krüketuoko rei kemezhüshücie, sikecü, se di pushüya. Süsie, Matthew chapter 21, verse 33. Kinunu, Jisu Khrista dze silie. Uko tsie, kepelemia kekra, krütamia kekra, Jisu Khrista ha kimhie di, kijü nu vor di shi, kecü. Dze, nu do dze kekra se di keza baya derei, Jisu Khrista kijü hanu vorkecü, puoca metsü mecie zo di themia keba, Matthew chapter 21, verse 33. Matthew chapter 21, verse 33 nu, rükecü sie ngulietuo. Themia kropuo pu tsü, teigei nu meeting chü shie sidi, Jisu Khrista a ketuo, a kijü nu ketuo kecüko pu shie kecüko rei uko se di thabaya, se di nu do dze, uko se di pushüya derei, sü mo, sü liro, u kerükecü sü nu ba, uko ketso die nunu mu tuokelie, Ukepenuopfü, Jisu, kijü kethora di, puo nuopfüliu khashü zo, sidi pushü. Hau liro, Ukepenuopfü thuo Jihova thuo khakeshü zo. Süsie Matthew 21:23 nunu ngukelie, puo thiedzü, puo liethomia, puo lieciemiako, puo lie puo ba, süla, puoe, puo mhatho kechümiako ketseshü, derei ketseshü mu, puo lie nu keba puoe, puo dukhriwata, dukhriwata, vüwata, sita, sita süla, Ukepenuopfüe, a nuo ketseshü liro, a nuo khre di nhie, a nuo rhulie di nhie kecü, puo kele sü nunu puo nuo ketseshü shi, derei puo nuo rei vor mu metha, puo lie nu mhachü keba puoe, puo nuou mu metha, puo nuou dukhriwaketuo mu, puo vieko seletaketuo la, puo tsütakecü sü pushü. Mu, a nunu kelie, u Jisu Khrista, kijü hanu vor tse, Ukepenuopfü, kijü kephoumamiako, puo nuo khrelie di, khrelie di nhie, puo nuo rhulie di nhie, pelelie di nhie kecü nunu ketseshü derei, puo nuo bu siashü morosuoketa, sünu voketa sü ngulie we sikecü la, nu dozeko, uko tsüko, puo pupie, mia pethakecü ki, thie krütamiako, liethomiako tsü le menuoliecie kecü sü se di pushüya. Uko tse du ki, uko Jisu Khrista, the life of Jesus Christ, Passion of Jesus Christ, kecü Passion of Christ kecü film kekra ba tsüko nu, kethodie nu thupie keba, Bible thupie keba, va jokecü, va ciekecü rei chü di, va ziekecü rei chü di, chü ba, Bible nu thupie ba di mo puorei se vor di thupie ba. A mu tsü Satan-e, Jisu Khrista film puo nu tsü. Jisu Khrista, mia nuonuo puo, nhicunuo puo ki, Jisu Khrista mu Satan-e, nhicunuomia puo hie di, vor Jisu Khrista meho di Jisu Khrista rütuokecü sürei mu. Süko kethodie, va jokecü kethodie nu ba kemo, themia thuo, u nou do nu le nunu, mha kerükra khapie mhachükecü, sünu ba we sikecü la. Jisu Khrista kijü nu vorkecü, puo dze thupie metsü, mecie ba tsü liro, Ukepenuopfü thuo puo ketseshükeshü zo. Puo thuo a puo a votuo we kecü, mia die nunu sü, puo thuo pu di vorkecü sünu ba mo. Derei puo Jihova thuo puo ketsekeshü sü chüwe. Süsie Luke chapter 16, verse 14. Luke chapter 16, verse 14 nunu verse 19. Süki atmosphere of heaven. Teigei diu mhie di baya shikecü Jisu Khrista-e teigei dze rei thupie uko pekeshü. Thie Jisu Khrista kepelemiako uko bau rei kesia teikiko, krütamiako, uko kesia teikiko, uko a kro puo pu baya, mu sü liro. Teigei vo tsü ki, nieko la cha baliecie. Sikecüko pu baya, derei teigei diu mhie di baya shi Jisu Khrista-e David example khapie se di pushüwate, keneiu mu Lazar nie dze nunu pushüwate, Lazar-e keneiu we teigei nu kecha chü. Abraham no Lazar ketseshü di, a sie vorkecüko a nuonuoko kekrütaketuo la, puo bu kidi uko pethasa lacie. Sidi pushü derei Abraham pu tsü, puo kecha chüshülie kenjüte, Lazar vo zo shierei puo pele kenjüte, n nuonuoko thuo, n siezedzürieko thuo, Mosa zhoko rünyülie di, chülie zhü sie, chülie puo la zhü sie n tha nu vortuo kecü puwate, sikecü la. Uko kehoupuorei, a siaketa se nunu, teigei nu, nieko la chatuo, kecha chütuo we kecü pu ba zo shierei, teigei atmosphere liro, teigei nu, kecha chü ba zo shierei u kecha rünyülie ketho sü pupie bate sikecü la. Uko kehoupuorei, uko kesemia ki, u krünuoko morei kehoupuorei siakecü ki, vo di nieko la cha bacie kecüko pu ba zo shierei, uko kecha chülie kenjüte. Kijü nu keba ki cha keshüko rünyülietuo. Kijü nu bakecü ki chüshü liro ngulietuo. Teigei voketa sie, kijü hau tsieketa sie, mha puorei chülieketuo bakemo sü raliecie, krütamiako, liethomiako, uko tsü, u kekrü bakecü, le kekrü bakecü, sü baya, hanu tuoketa süsie, teigei we, mhatho kekrei puorei, sü kedi laketuo, sü kesa laketuo sü ba mo, sikecü la. Teigei atmosphere tsü puorei thupie, Bible nu sü mecie di bate ho, sikecü la tsü rei, rükraliecie, süsie, thela tho. Tsomolo 10 minutes ki puo ba, 10 minutes ki puo mo ra zie. Süsie, Matthew chapter 8. Matthew chapter 8, verse 28. Matthew chapter 8, verse 28. Following. Mathi chapter 8, verse 28 ki. Jisu Khrista terhuo kesuo puo keba dze puo thulie ba. Thie, uko ba hurei uko revival niko, Kemesa Ruopfü kekuo pelie di, Kemesa Ruopfü chatha, Kemesa Ruopfü medo nunu, lhoutuoyakezhako, uko krasü morokesuo. Hau ketho die nu, Jisu Khristae cemetery puo nunu vo terhuo kesuo puo kebi pfü keba puo ze kese mu sünu puo vor mu metha, verse 29 nu, 29 nu, Satan-e themia sü ki tuo di pu tse, No Kepenuopfü nuou, hienie pie kedipuo chütuoya ga? No puoteiu tsokemo nu hienie pie chütuo hanu vorya me? Kecü Satan-e si di Jisu Khrista ki pu. Mu puo cau liro, Jisue Satan themia judge chüwaketuo sü se vor di nhie kecü nunu Satan-e hau liro, Satan-e si di Jisu Khrista ki pu. Süki Jisu Khrista-e, süki thevo kro dipuo uko ze kepecekecü nu mha nie tsütuo, sitse terhuo kesuoko puo ki cha di, hie nie no hie howatuo liro, hie ketsepie thevo kro nu shücie, sitse Jisu sie puo ki votalie, ru süko ta thevoko gei meta, siro thevo kro ta tse khie geinu rüsu dzükezha nu tsü di siakheta idi pie ba. Satan, uko Satan huo dzü, terhuo kesuo huo dzü, hanunu ngukelie. Ba hurei uko Satan huo dzü sie, puo huo pie, uko themia kro puo huo pie, khunuo gei shüya, huo pie, ketsa kesuoko gei shüya, derei hanunu ngukelie, keko, Jisu Khrista kepelemiako u ki keko ba. Satan puo thau liro thevo gei ba mo, ketsa kesuoko gei ba mo, derei puo keba chü liro mi zie zo, Hades, Sheol zo, sikecü la. Satan-e Jisu Khrista vorkecü ki, a ketsepie Sheol nu shüwata hiecie, Hades nu shüwata hiecie, derei a ketsepie thevo kro nu satacie sidi, thevo kro sü, thevo kro nu le mu metha, thevo peteko tsü, dzükezha nu, kecü phreketa, dzükezha nu phreketa, sü thedze tsü silie. Süla, uko Satan mhodzü sie, tsiedo, kechümia kro puo, Ukepenuopfü medo siyakezhamia kro puo pu tse. Satan mhodzü sie huopie u kitsükiriko gei shüwata hiecie, huopie ketsa kesuoko nu shüwata hiecie, ketsa nu vo zü sie rüvotaya, u kitsükiri thesa, thepie thesa ra thorte sikecü la, Satan huopie süko gei shüwata hiecie. Shülie kezü sie, puo huopie, puo thechü nu shüwatacie, mi zie nu shüwatacie, Hades, Sheol nu shüwatacie, kecü puya, sikecü la ko, Satan mhodzü sie, khunuoko gei votalie, thevo kro gei votalie, cie, tsü la, uko la nu mo la nhie kecü puorei le ba. Ketsa kesuoko nu süsü sie, ketsa kesuoko nu vo di themiako puo la se la kecü sü chütaya. Uko Satan ketsepie, uko voketuo rako, uko tsüketuoko gei, süba la sie uko la vi motatuo derei, ketho dieu, puoca tuo sikelieu liro, Hades mu Sheol nyi ze ha, Satan thechü, Satan bu sünu puo judge chüketuo thechü we, sikecü la, puo ketsepie, sünu sücü mese ho kecü, a sü se di, uko pie sishü, mu thie, süko ya kra ba derei a, di ketsa la, a di, sü ketso se zotuo mu süko kra baliecie kecü, sü se di pie uko pie sishü, Jihova tshe. Tsali kekra kelipie Ukepenuopfü tsüshüte. Mu Ukepenuopfü pezie we. Tsali hau bu Ukepenuopfü mhodzü nu lieliekeshü chülie morosuo. Vor di thechü nunu uko pete keze di ketshe rüsuo süsü pie Ukepenuopfü tsüshü mu mia pete rei theja mu pele kezhü süsü pele. Tsie, kerei uko te mu, puotei süsü khapie se di, kenei teiso sele tsü assistant music secretary sü thezie die süsü kepu se. Kerei nu, uko mhathoko, tsütsie kerkelie la, keze kethezie pie Kepenuopfü tsüshü di, Jihova tse peto shie shütuo ke. Jihova tse, Jihova tse, Jihova tse. Tsali, kosa, rünyü la nyü, mu rünyü la nyü kecü chü. Thiedzü, u krino, thedze pukeshü. Hadzü we, mia, u tha, u mele. Rütse vo, tsali chü nu zorei, chülie si mo, sidi, vo, kehou kekreiko kinu, u mezhie medo, ya shie. Derei cü we, u sayu, u thuo, u tha puo nu thaliekevi sü, ne vo keta süsü, mu ba di, ngulieketa la, u nei we, u Jihova tse tho we. Tsiedo, uko la chakeshü, uko kru, senior pastor, Kedüshüho Nieko, u pezie we, u kecha geinu, uko mhathoko, chütsie ke, u thela nu thaliete. Süse, ketse, kelikecü puo kekuo, hade baya, mu, hamhieyakecü, uko kepethau, kelhou ravi geinu, mu nie ker, kecü thoyo puo nunu, u kerheichie, u rheichie se tuo morokesuo, süsü se vor kezakeshüko la, kepethau rei pezie we. Thezie sü morokesuo, CYA keseko, nie tei nie zha kere donu zorei, themia, hacü hadeko ze vor di, kehou hau, khre pele mu va kezevi keshüko la, nieko pezie we. Süsie tsiedo, teisekeshü, nie mia puo za ketsolie le lhate. Derei, nie mia dodzü pevi se ba di, vor di Niepuu zhapu chü pevi sekeshüko la, nie pfhe rü, nie thepfhe pevi tsüko la nu, Niepuu zapu zayie chülie thenyü. Süsie media partners, Rustic Pleasure YouTube channel mu photographer video to nie rei kepezie se pesi shüya we. Süsie Nunes Construction we kiteiki vo tent puo khüshü di, tent kro puo khüshü di yako bu, tinie nu mu tirü rei rüzhü kele la kepezie rei se pesi shüya. Süsie sound system puo se vor di, kekhriekeshü, vo, Vilone Nikha mu Rogovil Nikha, unie kepezie rei se pesi shüya we. Süsie CYA Khuzama, sound system meza mu tsiu decoration hako rei kecü kemhie sü, siro puotei pete nu, mha peteko meza mezhü kebako la, CYA Khuzama rei kepezie se pesi shüya. Süsie, hamia, le ba mo kishi, cha rei vi mo, mu tetsü rei, va rei za, sayuko du ca la nu, program se vor rei kecü nu süwata, sidi le ba mia kishi. Derei, cithie, kice par kele ki, u sayu tsali kehoupuo ba nu le, sidi, diele keyie pie kehoupuo nu süsü, derei kehoupuorei, hieko pesoshü nyü le, uko kehou pesoshü nyü le, tsükecü, diele puorei vo mota. Süteiki, Khrista kehou, Khuzama CRC, unie sa di, hieko mesi we, uko kese shütuo we, sidi kecha chü ba di, thie, uko teiu zha, zo kemo kishükinyi kekra sü rei, pepa shü di, ha hako pesokeshüko la, Khuzama CRC rei, pezie se pesi shüya, mu tse, pastor bu se tha di, kenei za siyo puo, lekelie süsü chülietuo. Jo tse, sayu, keviu chü voliecie. Puotei keseko la, uko thie teiso ha, Niepuue japie uko tsü sewate, mu uko hanunu kepakecü tei nu rei, theja hau rei se di, se vo la, u kromiako ze kezakecü süsü rei pele mu vorketuo teiko nu rei, uko mha kezha se kecü uko mhodzü nu vorkezhü hako, sayu kehouko rei uko mhodzü nu vorzhie mu, bahurei, 2025 hanu ha u kichamia bu ACRYA kehou hauha pesoshü nu di, uko pele keshü kemhie di, u ramia Jakhamia CRC hauha pesoshütuo di, uko dojü tha sikecü la, themia kehoupuorei süla rei cha bacie mu nieko vor di, kehou hako nunu u ruopfü la chü perhei lakeshü kehou tei puo batuo we sidi pete petsoshüya mu, vorketuo teiko nu rei uko tsali kedojüko rei batuo mu süla, nieko bu la sü teiko nu rei kemezhie, mecie derei nieko tei, nieko zha süko rei khapie u khriesarü sayu tsüshü di la se vo di Niepuu zhapu chü pezhalie khe sidi nieko pete kesiya we. Jihova tse uko program thela nu kere, sikecü la uko pete keze di mechü kecha süsü chütuo mu, uko pete keze sie thalie di keze mechü.